أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. والصلاة والسلام على رسول الله. Къардашларым, къызардашларым, бир хикаят эсгермеге сюемен. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам пайхаммарны къызы Фатиматны гьакъындан. Фатимат, пайхаммарны къызы, Али асгьабаны агьлюсю бир керен уьйде аш да этип, яшланы да гийиндирип, Гьасан-Гьусейинни, оьзю де бир янгы опуракъларда гийинип, айланып турагъан вакътиси болгъан. Али асгьаба гелип сорай бугъар: «Я мени кёп сюеген уьй агьлюм, магъа сорамайлы сен бир заманда да бир ерге чыкъмай эдинг. Гьали къайда бармагъа онгарылгъансан, менден ихтияр да алмайлы?» — деп сорай. Али асгьабагъа айта Фатимат: «Я мени уьй агьлюм Али, гьали мен бу барагъан сапарым бир адамдан да ихтияр алмайлы чыкъмагъа тюшеген сапардыр. Мен дюньядан гетмеге онгарыламан», — деп айтды дей. Али асгьабагъа тилей: «Я Али, шу къагъыз гесекни гёремисен? Шу къагъыз гесекни мени гебинимни арасына саларсан гьари», — деп тилей. Али асгьаба сорай: «Бу не затдыр, не къагъыздыр бу?» — деп сорагъан вакътисинде, Али асгьабагъа айтмай не къагъыз экенни, не язылгъан экенин айтмай къагъызгъа. Кёп заманны ичинде тилеген вакъти, гьали айтайым сагъа деп айтмагъа онгарыла. «Эсингдеми сен мени тилеме гелген вакъти?» — деп айта. Расулуллагь пайхаммар айта барып къызына: «Къызым Фатимат, сени Али тилеме гелген ерге бармагъа разимисен?» — деп сорай бугъар. «Я атам, Алиге разимен, яхшы улан, тек бармагъа рази тюгюлмен», — деп айтып жавап бере. «Я мунчакъы гебин гьакъ акъча да бере», — деп айта. «Алиге де разимен, акъчасына да разимен, тек бармагъа юрегим токъташып битмей тура», — деп айта. Шолай айтгъандокъ, Жабрайыл малайик алайгьиссалам гелип айта: «Я Мугьаммад, айт сени къызынга, саллаллагьу алайгьи ва саллам, Алиге эрге барса, уьстевюне Аллагь женнет де бере огъар», — деп айтды дей. «Я женнетге де разимен, Али асгьаб, Алиге де разимен, шону гебинине де разимен, тек юрегим токъташып битмей тура», — деп айтды дей. «Я къызым, не сюесен дагъы?» — деп пайхаммар бираз къабунуп сёйлегенде йимик болгъан заманда, «Атам, рази болар эдим, Аллагь магъа ихтияр берсе, къыямат гюн болгъан заманда сени умметингдеги адамлагъа шафаат этмеге ихтияр берсе, шо заман рази боламан», — деп айтды дей. «Аллагь сагъа шо ихтиярлыкъны берди», — деген Жабрайыл малайик алайгьиссалам гелип бугъар. «Мен ким биле, унутуп къалсам, шо Аллагь айтгъан затны бир къагъызгъа язып алмагъа сюемен», — деп, бир къагъызгъа язып да алгъан. «Къыямат гюн болгъан заманда унутуп къалсам, шо къагъызны Аллагьу Таалагъа гёрсетип, пайхаммарны умметиндеги адамлагъа шафаат этмеге деп айтып умут этемен», — деген Фатимат радияллагьу ангьа. Къардашларым, къызардашларым, пайхаммарны къызы эрге барагъан заманда не йимик затланы ойлашгъан, гьалиги бизинги заманда къызларыбызны эрге береген заманда не затланы гьакъында биз ойлашабыз. Айлар булан алда салонгъа язма тарыкъ къызны, маникюр этме тарыкъ огъар, педикюр этмеге тарыкъ огъар, татуажлар этмеге тарыкъ огъар, мелированиялар этмеге тарыкъ. Ва бир аяллар заранее капотгъа, заранее очередге язылмаса, капот тюшмей къала деп айтып, къоркъма да къоркъа. Пайхаммарны къызы не зат ойлашгъан? Бизин ойлашгъан, къардашларым. Бизин ойлашгъан, сени де ойлашгъан, мени де ойлашгъан. Альгьамдулиллагь, къардашларым. Къыямат гюн болгъан заманда Расулуллагь пайхаммарны шафааты, пайхаммарны баракаты барыбызгъа да тийсин, я Раббал аламин, Аллагь. Я Аллагь, бугюн къошулгъан Мугьаммат Аминге де, Рисалат къызардашыма да, Али асгьабагъа берген йимик иманны да, динни де, къуватны да Аллагьу Таала Мугьаммат Амин къардашыма берсин, я Аллагь. Рисалат къызардашыма да, Фатиматгъа берген йимик иманны да, чыдамлыкъны да, сабурлукъну да Аллагь булагъа да берсин, я Раббал аламин, Аллагь. Барыбызгъа да бирче сыйлы болгъан женнетлерде пайхаммаргъа хоншу болуп жыйылмагъа Аллагьу Таала насип этсин, я Раббал аламин, Аллагь. Аллагьумма амин.